Il était une fois une petite fille nommée Chaperon Rouge. Elle vivait dans la forêt avec sa maman, dans une jolie maisonnette. Oh mon enfant, tu vas rapporter ce joli petit panier à Mère Grand qui est très malade. Ok maman, grand-mère va être très contente. Mais ne traîne pas dans la forêt, le loup rôde. Ok maman, à tout à l'heure. Je vais chez Mère Grand. Ah, le loup! Bonjour, petite fille. Comment t'appelles-tu? Petit Chaperon Rouge. Et où vas-tu comme ça? Chez Mère Grand. Où habite-t-elle? Au bout de la forêt. Oh, mais tu as plein de choses qui sont très bonnes dans ton petit panier. C'est pour elle? Oui. Au revoir, le loup. Ma grand-mère m'attend. Je vais aller chez ma grand pour la manger. Oui, qui est-ce? C'est le Chaperon Rouge. Oh, entre mon enfant! Comme je suis contente de te voir. Mais je ne vois plus clair. Tu es habillée en noir. Parce que je suis le loup. Ah! Et le loup dévora Mère Grand. Qui est là? C'est le petit Chaperon Rouge. Entre mon enfant. Je t'ai amené plein de choses à manger. Merci, mon enfant. Oh, comme tu as des grandes oreilles. C'est pour mieux t'entendre, mon enfant. Oh, comme tu as des grands yeux, mère grand. C'est pour mieux te voir, mon enfant. Oh, comme tu as une grande bouche. C'est pour mieux te manger. Elle était bonne, cette grand-mère, et dommage que j'ai pas pu manger le petit chaperon rouge. Il est là, monsieur le chasseur. Il est là, le loup qui a mangé ma grand-mère. Oh. Vilain loup! Oh, oh! C'est bon, je crois qu'on l'a tué. Il va falloir maintenant que tu m'aides. On va sortir ta grand-mère du ventre de ce méchant loup. Allons-y. Reste là. Te voilà libérée du ventre du loup, Mère Grand. Oh, merci, monsieur le chasseur. J'ai eu tellement peur, si vous saviez. Mais de rien, Mère Grand, de rien. Bon, maintenant, allons manger la bonne galette que ma petite fille m'a ramenée. Allons-y, allons-y.